Dragi moji, da li ste znali da je zova sastojak od jednog izuzetnog likera? Jedan od najčuvenijih francuskih likera je upravo liker od zove. A gde ubrati prvoklasne cvetove pune polena? Najbolje daleko od naselja, u prirodi. Zova je izuzetno lekovita, a zbog svog zanosnog, intenzivnog mirisa cvetova odlična za liker. Mi cvetove beremo u prirodi. Cvetove ne peremo da bismo sačuvali polen. Ako ipak želite da operete cvetove, učinite to pod mlazom tekuće vode. Sa cvetova ukloniti cvetne drške. Cvetove preliti sa 700 ml vode. Pritisnuti tanjirom da cvetovi budu pod vodom, poklopiti i ostaviti da odstoje 24 sata. Nakon 24 sata sok procediti. U sok dodati 10 grama limuntusa. Staviti 500 grama šećera. Sok kuvati 15 minuta. Mešati dok se šećer ne otopi. Dok se sirup kuva, treba skidati penu. Sirup ostaviti da se ohladi. U ohlađen sirup sipati 1 litar lozove rakije. Tečnost dobro sjediniti. Liker sipati u staklene flaše. Ostaviti da odleži još 24 sata pre služenja. Držati na hladnom i tamnom mestu. Liker služiti dobro ohlađen. Uživajte!